Níor go bla clíalinganis chun bula le Seán agus Mark ó Moontour. Is as an Úcráin de bharc agus déanann sé trosanna cadhcáile agus gníomhaíochtaí sport uisce in Úcráinise agus in Ghaeilge. Tá cuasaí dá hangacha nua tosnathe ag Moontour i Maileach Lia. Beag deiseanis ag daltaí scoile gníomhaíochtaí uisce a dhéanamh in Úcráinise agus in Ghaeilge. Is as an Úcráin de bharc ó Gúchas, ach tá Ghaeilge fhoghlaime agus in úsáideige agus é ag obair le Moontour. Fáilte go Moontour. Díaghuid is mí Mark, dá mé 15 bliain díos. Is achtarlann muid an seo Moontour agus déanam muid sport uisce, yoga, greengrafadóireacht, glór rudí VR freisin chun Ghaeilge sppraga an seo Maileach Lia. Thosaigh Mark ag obair léinn, thosaigh sé amach mar dalta an bhliain caite le grúpa páistí tháinig ón Úcráin an éirí. So bhí seisin mar dalta linn ar feadh seachtain agus thonnach mar go raibh sé anmhair in uisce an láidir tuair tachiath an daltaí eile agus de bhór sin rinne mar tréáil leis thar an gíomhre. As den im mbliana thosaigh sé ag stúrú chósanna hain do dhaoine ón Úcráin, daoine fásta agus de páistí freisin. Go bhí sé ó gobar freisin ar na campi saoirí Ghaeilge atá an seo, so rithemuid cléinn Gaeltachtaí an seo freisin, agus bhí sé gobar linn an sin, so fiocht sé suas an cúpla focail go hanscopi, bhí sé gin an tethe suas den le na daltaí freisin trí Ghaeilge, tá an trealamh gléir olalas aige trí Ghaeilge, so tá sé anmha le teangacha agus an Ghaeilge freisin ar le. Seo Gulaisce, seo go sog, seo glagad, seo géasla. Ach ní obair a bháin a bhíonn ar siúlacha i Moontour dar nó. Dá mé rí. Hey, 2, 3, leif! Aisling ní gan a bháin, Dún Laoghaire, Nuacht